Junta, building better Africa. Masewero timu ya Silver ayilangiza kuti isakale ndi mantha pa masewero ake ndi Yanga ya ku Tanzania yomwe yakuzawo chimelera yake kuti adzaonere masewerowa mwaulere. Tsopano nkhani zimwatsatanetsatane. Akatswiri za ulimi agwirizana ndi President Peter Mutharika pa nkhawa zoti ntchito ya minda ikuluikulu sinakwaniritse zolinga zake chifukwa adindo sanayiyendetse bwino kotero nkofunika kuyikonzanso. Akatswiriwa atamani Nkhonomvula ndi Leonard Chimwaza ati ntchito ya minda ikuluikuluyi inayikidwa ngati yaulere kwa anthu ena zomwe zasonyeza phindu zomwe zasokoneza phindu kwa alimi ang'onoang'ono komanso ntchito za ulimi. Mwazina iwo ati panali kukondera kwa alimi opindula kusankha mbewu molakwika komanso panalibe ndondomeko yokhazikika yoyendetsera ntchitoyi kuti ikhale yopindula. Roselyn Opanda walemba ripoti ili. Mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika wapempha kuti ntchito ya minda ikuluikulu ayiwunikenso ponena kuti mfundoyi ndi yabwino koma pali kusagwirizana pakati pa ndalama zogwiritsa ntchito ndi zotsatira zake. Polankhula ndi Zodiac, katswiri wa zaulimi Leonard Chimwaza wati ntchito ya minda ikuluikulu yalephera kubweretsa phindu lomwe limafunika. Ati mwazina chifukwa chakuchedwa kugawa zipangizo, kuchepa kwa tractor zogwiritsa ntchito pa ulimi komanso kusankha minda ikuluikulu mosayenera. China chimene chinaonekanso kwambiri kundondomeko ya Mega Farm ndi kasankhidwe ka alimi pakuoneka kuti panali ndondomeko zina mwina zosonyeza kukondera mwina ziphuphu ngati mwina anakambira mtsogoleri komanso kusankha mbewu zimene mwina zikungolunjika kwambiri ku chimanga chokha osati mbewu zina zimene zathandiziranso kuti mwina phindu lenene lisaoneke kuchokera ku Mega Farm initiative. Katswiri wina wa zaulimi Tamani Nkhonomvula wati ndikofunikanso kuwunikanso ndondomeko yonse ya minda ikuluikulu ati ponena kuti ilunjike ku chinthu chimodzi, kutukula ulimi kapena kuthandiza dziko lino kuti likhale ndi chakudya chokwanira. Kamba zotsana ndi njala kuti even investment imene zipangika towards food security kuti anthu amene produce under Mega Farms ndekuti mina athandizidwe kuti mina achite produce chimanga chimene chizikalowa umphokwe kapena kuti anthuwo angopatsidwa zipangizo zonse zofuna kuti tizunikire bwinobwino kuti kamapita chitsogolo. 1 tikhale ndi framework yabwino yopanga implement Mega Farms. 2 tipange define bwinobwino kuti Mega Farms cholinga chake nchani tikufuna kupanga chizi. Akadaula za ulimiwa apempha boma kuti likonzenso ndondomeko yoyendetsera ntchito zomwe zithandize popanga ziganizo zonse zokhudza minda ikuluikulu ndi cholinga chakuti alimi apindule mdziko muno. Ophunzira ku University 2700 awavomera kulandira ngongole za maphunziro kudzera mbungwe la Higher Education Students Loans and Grants Board HESLGB mchaka cha maphunziro cha 2025-2026. Mneneri wa bungwe la America Sunda wati ambiri maphunziro awa ali mgulu la 34,000 omwe anawavomereza ngongole za maphunziro koma anapeza ngongole ya mtundu umodzi ya school fees kapena ndalama zogwiritsa ntchito. Katswiri wa za maphunziro a Victor Chikoti wayamikira bungweli powonjezera chiwerengero cha ophunzira opindula ndi ngongole za maphunziro ndi zipangizo zophunzirira. Kenfudi Mdima ali ndi ripoti. Kalata ya Higher Education Students Loans and Grants Board yati bungweli linalandira madandaula ophunzira 3,129 ndipo 2,700 mwa iwo ndiwo awathandiza pa mapempho awo pamene ophunzira 429 sanafikire zinthu zina kuti alandire thandizo. Mneneri wa HESLGB America Sunda wati mwa ndondomeko yake bungweli limayika ndalama zina padera kuti lithandize ophunzira omwe amakhala ndi madandaulo pa ngongole za maphunziro zomwe akulandira. Akasunda ati chaka chino bungweli lalandira ndalama zogwiritsa ntchito zokwana 36 billion kwacha kuchokera ku boma. Amene amakhala kuti akupanga apilu timakhala kuti taapatsa loan product imodzi. Mwina timakhala kuti taapatsa tuition yokha ndi ambiri amakhala kuti
akufuna kuti tapaseso ndi active yomwe komanso inde ena anyuwani akhoza kubwerapo ndiye nkutheka kuti toto namba ya ophunzira amene titawathandize itha kungokulirako pang'ono. Ndipo katswiri za maphunziro a Victor Chikoti wapempha magulu okhudzidwa monga kampani kuti zizitenga mbali pothandiza ophunzira a nsukulu za ukachenjede kuti asamasire sukulu pa njira kamba kosowa thandizo. Ophunzira ma university amasungikira zinthu zambiri amafuna akhale ndi makompyuta akhale ndi zakudya akhale ndi fees zikufunikira wina aliyense kuti atenge gawo la kuthandizira ophunzirawa kuti aphunzire sukulu yawo mopanda vuto lililonse. Miyezi yapitayi bungwe lona za ngongole za maphunziro a nsukulu za ukachenjede linalengeza kuti ophunzira 34,000 ndiwo apindule ndi ngongolezi chaka chino. M'malo mwa Zodiac ndine Kenford Mdima. Bungwe lona za chitetezo cha pamsewu la Road Safety Alert Foundation ROSAF lauza nthambi yona za pamsewu kuti ichite changu pochotsa galimoto yonyamula katundu yomwe yafera pakati pa msewu wa Kaunda ku area 49 ku Lilongwe. Mkulu wa ROSAF a Joe Jere wati galimotoyo yomwe yakhala pa msewu kwa masiku oposa asanu ikuyika pa chiopsezo ya anthu. Nthambi yona za pamsewu yati simadziwa za nkhani kumatsopano ichitapo kanthu. John Paul Kayuni ali ndi nkhani yonse. Galimoto yomwe eni yake ndi Great Lakes Freight and Transport yakhala pakati pa msewu wa Kaunda pomwe yaonongeka pafupi ndi malo omwetsera mafuta a Best Oil ku area 49 kwa masiku oposera asanu. Izi zikubweretsa mavuto kwa anthu odutsa malowa maka mmawa ndi madzulo. Galimotoyi inali pa ulendo opita ku Mozambiki ndipo inali itanyamula misomali yolemera matani 20 yomwe pano ayichotsamo. Oyendetsa galimotoyo yemwe ndi mayi ndipo ndi nzika ya dziko la Mozambiki wakana kutiuza dzina lake koma wangoti galimotoyo imalowera ku Mozambiki. Munthu wina yemwe amachita malonda pafupi ndi malowa wati galimoto zina zinatsala pang'ono kuombana pomwe zimafuna kudutsa malowa pozemba galimotoyi. Malamulo a dziko la Malawi amalola galimoto yomwe yaonongeka pakati pa msewu kukhala pa malopo kwa maola osaposera 72 koma galimotoyi yakhala pa malowo kupitirira nthawi. Mkulu wa bungwe la Road Safety Alert Foundation ROSAF a Joe Jere wati nkhaniyi ndi yodandaulitsa ndipo wati nthambi zokhudzidwa zichitepo kanthu msanga. Mphamvu zidaperekedwa ku Road Traffic Directorate kuti galimoto ngati yafera pa msewu ina ichotsedwepo ngati yapitirira maola amene mwini wake ayenera kuti ayikonze kapena kuyichotsapo. Titafunsa akuluakulu ku nthambi yona za chitetezo cha pamsewu anatiuza kuti sakudziwa za nkhaniyi koma iwo ati achitapo kanthu msanga. Ndine John Paul Kayuni. Munthu mmodzi wafa pomwe ena atatu akusowa bwato litatembenuzika mu mtsinje wa Shire. Ngozi iyi yachitika mdera la Chilala kwa mfumu yayikulu Kasisi boma la Chikwawa pomwe anthu amaoloka mtsinjewo pochokera ku munda. Apolisi ati afawo akuti dzina lawo ndi Virginia Kandiseni. Mneneri wa polisi ya Chikwawa Dickson Matemba wati ntchito yosaka anthu enawo ili mkati. Ndizoona kuti munthu mmodzi wamwalira komanso anthu ena atatu akusowa bwato lomwe adakwera litasadabuzika mu mtsinje wa Shire pa doko lina lotchedwa Chilala mfumu yayikulu Kasisi. Omwalirawa ndi Virginia Kandisani amudzi wa Dola mfumu yayikulu Kasisi mboma lomwe lino la Chikwawa. Malingana ndi malipoti omwe ife apolisi tapeza ndonena kuti pa 20 Oktoba 2025 anthu okwanira asanu ndi atatu 8 anakwera bwato kupita ku maminda awo kuti akakolole chimanga ndipo akubwerera madzulo wa sikulo anagwiritsa ntchito bwato lomwero ndipo ali mkati mwa ulendo oyendesa bwato limeneli Lutana Mphandu wa zaka 43 anakanika kuyiongolera kuti iduse njira yoyenerera kotero kuti zinapangisa kuti bwato limeneli lisadabuzike. Anthu onse amene anali mu bwato limeneli anagwera m'madzi ndipo zitachitika zimenezi anthu ena kufuna kwabwino anakwanisa kupulumutsa anthu 4 ndipo anthu 4 ena masowa kufikira pa 21 Oktoba chaka chomwe chino pamene thupi la mayi mmodzi Virginia lapezeka likuyandama mbali mwa mtsinje wa Shire. Achipatala komanso ife apolisi tinakwanisa kutulutsa thupilo ndipo achipatala atalipima anasonyeza kuti omwalirawo anamwalira chifukwa choti anabanika kwambiri posatira kumira m'madzi. Mneneri wa polisi ya Chikwawa Dickson Matemba.
anthu 19 aphedwa ndipo ena asanu ndi mmodzi avulazidwa ndi nyama za nkhalango zotetezedwa kuyambira mwezi wa Januwale kufika pano. Mkulu woona za nkhalango za boma ndi nyama zakutchire a Brighton Kunchedwa watsimikiza ponena kuti anthuwa aphedwa ndi nyama monga fisi, ng'ona, njati ndi mvuwu. Chikondi Mbande walemba ripoti ili kuchokera ku Blantyre. Mkulu oona za nkhalango ndi nyama zakutchire a Brighton Kunchedwa wati mikangano pakati pa nyama komanso anthu ozungulira nkhalango zotetezedwa linakalibe vuto lalikulu. Akunchedwa ati anthu okwana 19 ndi omwe aphedwa ndipo ena 6 avulazidwa ndi nyama zokhala mu nkhalango zotetezedwa. Malingana ndi Akunchedwa, anthu omwe amavulazidwa ndi nyama zokhala mu nkhalango zotetezedwa samalandira chipepeso chilichonse pakali pano. Pakali pano ntchito yopereka kulela kwa mikango yayimuna komanso yayikazi yomwe ili ku nkhalango ya Majete ili mkati pofuna kuchepetsa chiwerengero cha mikangoyi chomwe chinachuluka ndipo chimabweretsa mavuto pakati pa anthu komanso nyama zina. Mkulu woyang'anira nkhalango ya Majete wati ntchito yopereka kulelayi yayenda bwino. Pa mikango yokwana 39 yomwe yalandira kulela ku nkhalango ya Majete, 22 ndi yayikazi ndipo 17 ndi yayimuna. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ya Maloma Zodiac, ndine Chikondi Niko Mpande. Mumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Madalitso Phiri. Tisanapitirire tionenso mitu yake. Akatswiri azaulamuliro asemphana maganizo pa zomwe President Mutharika akuchita posankha nduna za boma pang'ono-pang'ono. Akatswiri azaulimi agwirizana ndi President Mutharika pa ganizo lokonzanso ntchito ya minda ikuluikulu. Anthu 19 aphedwa ndi nyama za nkhalango zotetezedwa za boma kuchokera mwezi wa Januwale chaka chino. Mzamasewero timu ya Silver ayilangiza kuti isakhale ndi mantha pa masewero ake ndi Yanga ya ku Tanzania yomwe yauza ochemelera ake kuti adzaonere masewerowa mwaulere. Popitirira ndi nkhanizi, akatswiri azaulamuliro wabwino ayankhula mosiyana pa zomwe President Peter Mutharika akuchita posankha nduna ndi anthu ena mboma mwapang'ono-pang'ono. Awanda Vunkuche akuti nkutheka kuti ndalama zimaonongeka pa miyambo yolumbiritsa anthuwa koma anthu ayike chidwi pakuthekera kwa anthuwo. Katswiri wina Vincent Wanjeo wati President Mutharika akanasankha nduna zonse nthawi imodzi ponena kuti kuchedwa kusankha nduna kutakuonongetsa chuma. Ankuchi ati President Peter Mutharika achiti momwe akufunira posankha maudindo osiyanasiyana mboma. Iwo ati mantha anthu azikhala pa kuthekera kwa anthu kwaniritsa zomwe boma likufuna. Pakadali panopa kudandaula kwa akapena mantha athu azikhala ponena kuti kodi anthu amene akusankhidwa pang'ono-pang'ono athandizadi kukwaniritsa zomwe boma likufuna likwaniritse osati kuti ndalama zikuonongedwa mochuluka motani pamene anthuwa akulumbiritsidwa. Atha kupanga mwachangu President momwe angafunire mwina masiku awiri atatu wina aliyense wasankhidwa. Koma pamphero pake nkuzapezeka kuti anthu aja ndi okanika ntchito ndekuti palibenso chomwe pachita. Singasiya atenge nthawi yonse yomwe angakwaniseyo kutengera kuti akufunika anthu akhazikike maudindo kuti achite zomwe zikufunikira kuti zichitike. Katswiri na Vincent Wanjeo wati zomwe President Peter Mutharika akuchita nzotayitsa nthawi. Iwo ati President Peter Mutharika akanasankha nduna zonse nthawi imodzi ponena kuti kuchedwa kuchita chiganizo kuchititsa kuti chuma cha dziko chipitirire kuonongeka. President akanatha kuchita bwino pongosankha nduna zonse pamodzi. Chifukwa inu mudziwe kuti tikamapanga chisankho chipani chikamapanga kampeni chimadziwa anthu amene chigwira nawo ntchito ndipo chimadziwa anthu amene chingayike mipando yosiyanasiyana posatengera kuti anthu amatani. Ndozikhala ngati kuti Presidentiyo akumakafesera nzeru kuti kodi tikatenga wakuti bwanji zimene ndikuona ngati kuti sizoyenera malingana ndi mmene tilili. Chuma cha dziko chikuonongeka ndiye kumafika kumakapanga izizi. President akanatha kuchita bwino izo zomwe zochitikazi ndiona ngati kuti nkungotayitsa nthawi chabe. Mama Zodiac Konsanje ndine Alfred Gota. Anthu odikira odwala pa chipatala cha Chikwawa ati kusowa kwa madzi ndi limodzi mwa mavuto akulu omwe akupereka chiopsezo kwa anthu pa chipatalachi. Mmodzi mwa anthuwa Esnat Musa wati kwa mwezi umodzi tsopano akhala akuvutika kusamalira odwala koma akuluakulu apa chipatalachi ati amisiri ayamba kukonza mjigo omwe unaonongeka pofuna kuthana ndi vutoli. Tili ndi ripoti la Priscilla Mwakifuna.
Kwa miyezi ingapo tsopano oyang'anira odwala pa chipatala chachikulu cha mboma la Chikwawa akhala akuvutika kuti apeze madzi abwino ogwiritsa ntchito kamba kuti mpope umene amagwiritsa ntchito nthawi zambiri sutulutsa madziwa. A Esnat Musa, mmodzi mwa oyang'anira odwalawa, auza Zodiac kuti nthawi zambiri madzi pa mpope usatuluka ndipo amakakamizika kukasaka madzi m'midzi yoyandikira chipatalachi komwenso amakakamizika kulipira. Iwo ati vutoli likuyika pa chiopsezo miyoyo yawo komanso miyoyo ya odwala. Mmene tinabwerera madzi ndi amafuta kuopsa kuno kuchipatala kuno. Madzi timatunga movutika kuchita kugula konso ndiye kumadzaza kwambiri pena tikumapita ku mtsinje kukutali kuti tiphike madzi akusowa. Ena ngo akumakha kuti aziyibisira mapatient athuwo kuti madziwo tiapeze zikukhala zovuta. Mneneri wa ofesi ya zaumoyo mboma la Chikwawa Asset Piriminta wavomereza za vutoli koma wati izi zadza kamba kuti mjigo mwa magwiritsa ntchito udawonongeka ndipo pakadali pano akuukonza. Ma water points yakho amene timakhala nawo mchipatalachi ndi omwewo. Inganene kuti pali compromise kuti achipako kapena chachulusa especially a water board. Magadi ajaja madzi ajasakwana. The supply is low. Ndino amatokera kuti akutuluka kunja kuti akafune madzi. Especially kuti madzi wakubwera ochepa. Vuto la madzi maka kumalo omwe kumakhala anthu odikirira odwala lakhala lili lalikulu mzipatala zambiri maka zaboma mdziko lino. Kasimauba amene kuwerenga ripoti lomwe walemba ndi Priscilla Makifuna. Mzamasewero akatswiri olankhula pa zamasewero alangiza timu ya Silver Strikers kuti isakhale ndi mantha koma kuyikirapo mtima pa masewero ake ndi timu ya Young Africans Yanga ya ku Tanzania yomwe yati masewero adzakhala aulere. Timu ya Yanga inachotsa ntchito mphunzitsi wake Romain Folz potsatira kugonja kuno ku Malawi ndipo yati silipiritsa masewero ake akudzawa ku Dar es Salaam pofuna kuti anthu ambiri afike kudzayichemerera. Silver imene ikuyembekezeka kunyamuka mawa lachinayi ikutsogola ndi chigoli chimodzi pamene matimu awiri akumane kumathero sabatayi ndipo Yanga ikufunitsitsa kupambana kwawoko. Sampanda kutuza zambiri mulipotiri. Mneneri wa timu ya Young Africans Yanga Ali Kamwe watsimikiza kuti akuluakulu a timuyi avomera pempho la otsatira timuyi kuti masewero aloweruka ndi timu ya Silver Strikers adzakhale aulere kuti unyinji wa anthu udzabwere kudzachemerera timuyi kuti idzagonjetse Silver Strikers nkupitirira mu ndime ya m'magulu mu CAF Champions League. Akamwe atinso timuyi yatsiriza ndondomeko zonse zosaka mphunzitsi wamkulu watsopano amene imulengeze pasanadutse masiku atatu koma wachiwiri kwa mphunzitsi Patrick Mabedi ndi amene akuyitsogolera timuyi pa zokonzekera komanso pa masewero ndi timu ya Silver Strikers pa bwalo la Benjamin Mkapa loweruka likudzali. Pakadali pano akatswiri olankhulira za masewero Henry Gome ndi Mike Bango ati ganizo la timu ya Yanga kuti masewero akhale aulere ndi ndale chabe pofuna kusokoneza timu ya Silver koma ayilangiza kuti isakhale ni mantha. Tsopano anyamata Silver Strikers mwina masewero amenewa awatenge mene anayambira chigawo chachiwiri kuno ku Malawi. Chifukwa chigawo choyamba ankaoneka ngati akuwaopa anyamata a Yanga ndi mwinanso izizi zimene akumvazi akaziganizira kwambiri ziyasokoneza anthu amene aja ata kukafoka masapota ngati Silver Strikers ingapeze chigoli oyambirira kusiyana ndi anzathu aja. Silver Strikers ziona kuti kumene akupitaku ndikoyenda ndi kumene koko Yanga ikakhala ndi support ya mphamvu potengeranso kuti masewero amenewa akakhala aulere. Muona kuti osewera ambiri a Silver Strikers ndiona kuti asewerapo ku national team akhala kuyenda maiko osiyanasiyana kumenenso kumakhala ndithu anthu ochuluka kwambiri kuonera masewero sizikakhala zachilendo kwenikweni kuma players amene wa Silver Strikers. Timu ya Silver Strikers inyamuka lachinayi pa 23 Oktoba opanda nkhawa iliyonse kamba kuti osewera onse ali bwino potsatira kugonjetsa timu ya Craig Sporting Club ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi mu ligi ya TNM lachiwiri ku Lilongwe. Munkhani zina apolisi ku Uganda ati anthu 46 afa potsatira ngozi ya chipwirikiti cha galimoto mu msewu waukulu mu dzikolo kuchepetsa chiwerengero cha 63 chomwe anapereka poyamba. Apolisi ati poyamba chiwerengero chinakwera chifukwa analakwitsa pophatikiza ena omwe anangokomoka. Ngozi yachitika mu msewu omwe mmadutsa galimoto zambiri wa Kampala Gulu Highway. Basi akuti inayima mwadzidzidzi polewa ngozi chomwe inachitika patsogolo koma galimoto ina inadzawomba kumbuyo kwake zomwe zinachititsa chipwirikiti cha galimoto zambiri.
Ndingani mene tafika pamapero pa nkhani zimasanano koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Akatswiri za ulimi agwirizana ndi President Mutharika pa ganizo lokonzanso ntchito ya minda ikuluikulu. Anthu 19 aphedwa ndi nyama za nkhalango zotetezedwa za boma kuchokera mwezi wa Januwale. Akatswiri za ulamuliro asemphana maganizo pa zomwe President Mutharika akuchita posankha nduna za boma pang'ono-pang'ono. Mzamasewero timu ya Silver ilangiza kuti isakhale ndi mantha pa masewero ake ndi Yanga ya ku Tanzania yomwe yauza uchemelera ake kuti adzaonere masewerowa mwaulere. Mnali ndine Madalitso Phiri zikomo pokhala nafe ndipo masana abwino kwa nonse. Tsopano ndi nthawi ya ripoti la za nyengo. Aupatsirani za nyengo ndi amazinga bwenzi losaona nyengo. Timbikizire nyengo ya mphepo ya mitambo yapatali komanso ya mvula madilo ochepa amchigawo chakumwera. Mphepo ya mmwera ikuyembekezeka kupitira kuwomba pa nyanja ya Malawi ndi nyanja zathu zina kuti utenti khala tcheru ndi osamalitsa pa nthawiyi pofuna kupewa kutaya miyoyo komanso katundu. Kwa Nkabo kuyembekezeka kutentha kufika pa 33 degrees Celsius pamene kumangochi kutentha kufika pa 31 degrees Celsius, ku Lilongwe 29 degrees Celsius, ku Mzuzu 27 degrees Celsius pamene ku Blantyre 26 degrees Celsius. Mphepo ikumbachikira kumwera chakumvuma pofika mmawa. Timbikizire nyengo ya mphepo ndi mitambo yapatali. Dzuwa likuyembekezeka kulowa 20 minutes to 6 ku Blantyre, 19 minutes to 6 ku Mzuzu komanso 16 minutes to 6 ku Lilongwe. Zanyengo kuchokera ku nthambi yoona zanyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno. Zomwezi nali ndine Dave Tisungane Majawa. Masana abwino. Amakupatsirani za nyengo ndi amazinga. Club Junta, building better Africa.